Guys, tini hwnkhe ani birthday cake order khlai kwlangjak, mo tei tabuk order khaijak naina tha tongo. Nai tongdi ang vlog bai asa. Cake, misti, singra naigrana. Morning o order khlai kwlangjak. Khe ani vlog bai asa nai tongdi. Nono phunukgana. Tei khe bai phano. Kobor hai. Finally, tabuk khe cake pai. Obo na hinga. Camera ko puglai pugna dakar dai. Tabuk hinkhe cake bai misti singra nawi phaikha. Takhwlai bo kisa simple wngkha, rang rok bo kwrwi hinkhe just simple babe khainai hinwi uansukha. Naila khulogwi. Ba imo, imo thiya se bwswk nakha. Aste khe khaidi kupulungno. Bai kisa sible manik rwliya je mithun simi suyo. Khaisio. Hello guys, naitongdi norok ani vlog bai asa. Koyek jon no invite rwma se phailiya, tamni khe time rok maliya hin salai wngkha ba. Kon saliya chwng tin char jona kaisa family hai wngkha ta, family kaisa khailai sini. Ang rok kwrwi simple se. Ani boyes bwswk wngkha naidi. Next bosoro teibo kaham khe khainai uansugo, taklai kisa rang rok. Ida di na hoile ida di katmu. Na hoile ekta iya anmu. Dawa anmu gita. Na hoile. Kade. Ida dia katta na, ida dia Ida dia katmu. Arekjon koi? Arekjon ase. Oh. Mobile bole iye lagaise face pack. To you, Mithun. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Koi tukra kor. Ar lagta na, emne khaibo. Emne khaibo na. Do, khawai do, first time, first time cake. First time, ho, cake kattase. Yak bai romdi ba, oh, Probu. Anonde khabai to, hate duida, duida. I yagra bai romdi. He, he. Oi, dadi, awile utto na. He. Bodi tumi. Boro. Nung jana hina. Tomar bondhu dire do ektu. He? Chago hode. Banglai chalai sidi tanglai. Thik koila di. Edike to. Kata hoise na. Nai. Lo khao. Tumi ektu khao. Okay. Thank you. Juta karar no. Abi do. Idi dok. Singra gana. He? Singra gana si. Singra gana ka. Pegis thangbai thango. He? Pegi thangbai ne. Pegi ama. Milai ama. Tini ni mui omo khe birthday ni. Mosdeng. Moris. Moris kotok, mangso. Bandha kopi, alu. Sak. Aro ida holo mangso diya moris kotok, ida hole rai pata mung khao. Birthday party. Mukhang kara ya. Guys, mairok chai paikha. Tabuk khe room no thanglainai. Ani room khe khlailiya birthday khe, bachwi ni room no se phai khlai phai sio, tamo khe ani room khe chikon hinkhe oro mililai khaikha. Hinkhe mai mui khe bachwi se song sigo. Ang mui rok pai rw phaikha hinkhe ang chwng bwsla borok hinkhe ba mui rok songna rwngya. Hinkhe bachwi no song rwkha, mui le belai thokha. Kwthao khe songkha bachwi mui le. Hinkhe ani tini vlog chikon sa mane bara sasa wngkha, aswk kwbang khe khailiya. Kaham khe khainai hinwi chongo. Hinkhe ani vlog no aro no mwthak sinai, hinkhe tei next vlog malai sinai.